Kemudian pisang, Pak. Kalau belum pernah berbuah, de'pa nengka nabbuah, naitebbang, pasti menre maccolli. Tapi iyako purai mabbuah, tatebbangi, tidak mau. Kenapa? Itu wasiat. De umelo mate narekko de'pa gaga assele uparolo ko lino. Artinya, jangan tinggalkan tempatmu kecuali engkau memberi manfaat kepada sesamamu. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Itu falsafah. Ah, magi nengka sokko. Iyanaro sokkoe asal katanya sitongenna sukku. Kemudian bahasa Arabnya sakat, sekke. Iyatu ampai beppae makkedai katiri salah. Hah? Itu bahasa Bugis. Al-katiri itu bukan bahasa Bugis, itu bahasa Arab. Al-katiri dari Al-Kathiri, itu suku cucu Rasulullah dari Hadramaut, dari Lembah Siak. Itu terbagi 10 subsuku. Itu yang membawa Islam masuk ke Nusantara. Makanya Al-Katiri Solah, makkedaki katiri salah. Makkedai solawat, makkedaki suwellah. Makkedai barokah, makkedaki barongko. Apang, makkedai afwan. Paso, makkedai fasalli li rabbika wanhar. Semua kue itu diberi nama dengan pesan-pesan agama. Makanya beras itu ada dua bahasa Bugisnya, berre sibawa berre. Kalau dia mau taburkan ko mappabbottingi, makkedai berre dari kata birrul walidain. Tapi yako melo innasui, makkedai werre dari kata wara. Itu bedanya, Pak. Itu waliullah kasih nama. Iya, ini yanre bammi. Kemudian telur, magi na tello, ko mammolu i tauwe. Telur itu kan dega makanja libunna to. Manusia itu tidak ada sempurna. Engka tau makanja bere jama'na tapi masekke massumbang. Engka tau magala massumbang tapi makuttu lo mabbere jama. Engka to tau magala massumbang, magala. Tidak ada sempurna, pasti ada kekurangan. Iya, telur itu tiga, olina, salakanna, ulaunna. Olina simbol fisik, lari ke syariat. Salakanna itu simbol hati, lari ke hakikat. Kemudian ulaunna itu simbol pikiran dan kalbu, kemudian lari ke makrifat. Makanya syariat, hakikat, makrifat. Iyatu ampai sibawa, tapi dena sigaru. Manusia juga begitu. Bicaranna, pangkaukenna, ateka'na, sibawa tapi dena sigaru. Engka tau makanja bicaranna tapi maja akkalenna. Yako siolongi iye, tapi sisenna tau made iye, iyanatu maega. Ini yang banyak. Mega pakalasiang, anja kadona, massiddi tai bembe. Nah, makanya sokko, iyatu sokko e siama. Makanya orang tua dulu, yako mappatemma iko mangajiwi, maggere manu, engka ciddi manu, tidak dibuka-buka, sitonra-tonra maneng, engka upi pannina, engka mopi ikkona, tapi allonna. Manu dari kata amanu, sukku, iman yang sempurna. Iyatu ampai napallotto manu e ciddi. Nah, itu. Itu semua falsafah, Bu. Jadi namo de gaga iyaro jaji to, cuma iya tomatoatta riolo nasaba de namatanre sikolana, okkomiro carana ni Pak Guru makkeda itai uttie. Okko itu monro sipa'na nabitta. Iyanaro nacciori, sehingga namo matasa uttinna tauwe ko dare'na de to natebbangi. Yoko anak monrie, depa namatasa nalai. Itu begitu. Ini ilmu. Ah, kemudian, bagaimana kita cinta kepada Rasulullah? Nabitta, dia akan memberi syafaat. Dia yang pertama membuka pintu surga, tapi ingat, dia juga yang terakhir masuk surga. Rasulullah pertama masuk surga dan dia pun terakhir. Magai? Karena dia berbolak-balik ke neraka mengambil umatnya. Makanya, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, yang pertama, mimpi ketemu Rasulullah. Walau hanya sekali. Mimpi ketemu Nabi. Saya kemarin sempat dikasih amalan mimpi ketemu Rasulullah. Salah satunya adalah menahan jangan pernah marah dan jengkel selama 40 hari. Jangan marah selama 40 hari. Biasa kita, Pak, sibalikanna, akka 40-i macai siesso. Iya. Nateggu anakna nacairi. Mota anakna monro takkajenna macaisi. Nasuroi lao dio anakna naleme-leme macai toi. Purai dio anakna natarobangi handukna nacairi toi. Nasuro anakna lao mabbaju-aju nacairisi. Pura mabbaju-aju anakna natala lipakna macai topa. Nasuro lao manre anakna mattengnga-tengnga nacairisi. Purai manre anakna de napabbiringi pannena nacairi topa. Suro lao massikola anakna millau di macaisi. Noi anakna mappangerre motoro macai topa. Terrewa anakna pole massikola langsung manonton nacairisi. Naludu wajujuna naludu bawaki nacairi toi. Nasuro si lao manre nacairisi. Iya, akka 40 metti macai siesso. Iya nengka tau makkotu, Pak, masija matoa. Dalam ilmu psikologi, orang yang marah satu kali, 40 sarafnya putus. Tapi ketika dia tersenyum, itu tersambung kembali. Nah, makanya banyak senyum. Makanya Nabitta makkeda, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Engka tu passidekka malomo ladde, Pak. Degaga modala'na. Timu riawae bawang laigetteng laiyawa nalao menreng. Engka nappalanna. Dega modala'na, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Nasaba iyako infak, waramparang. Iyako sedekah, bisa tenaga, bisa sikil. Makanya ko de tulle massumbang ko masigie, illau doangengngi pengurusu masigie nasalama. Illau doangengngi tau massumbang. Pak mega to tu tau, de tona nassumbang, toli mapparotes topa. Tapi makko memang tu, Pak. Pada mitu pengurusu masigie, patanrupa tu. Engka pengurusu masigi tu goncing Inggris. Engka to goncing pas, engka to goncing pokka, engka to goncing polo. Kego siasa goncing Inggris, iyatu goncing Inggris ya kenro-kenro itaro jaji. Alena mappatuo lampu, alena to mappajala kipas, alena to patuo AC, alena to mappangaji, alena to massaring, alena to mappel, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Goncing Inggris iyatu. Engka tau makkotu. Degaga, alena mana mejamai. Ega mabbantu panitia te, alena to mappasipulung pate, alena to mabbagiangi. Alena to bang, alena to kama, alena to imang. Goncing Inggris iyatu. Engka to panitia, goncing pas, ciddi mi naisseng najama, mappatuo lampu bawang. Iya disuro mappatuo radio nasa de wissengngi. Engka to panitia makkuatu. Engka to panitia goncing pokka. Mappatuo lampu nasolangi lampue. Mappatuo radioi kosle listrik. Deja gaga. Engka to makkuatu, engka to goncing polo. De nengka numba. Tuli teddeng, iyami ko pelantikan ita nengka. Na memang bagi impa tengkeng mubba, ira pura teddeng si. Ah, goncing pokka iyatu. Memang ko memang toi, sabbara patu ko masigi jama. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang. Apa de tu gaga deceng na dega tantanganna. Luqmanul Hakim pernah membuktikan. Malai unta, nasuro anakna makkeda mego mitai nak, sininna jamai protes maneng tu. Malai unta narenreng. Anakna rukkai monrinna, Luqmanul Hakim renreng yolo. Lalo ko siddie kampong tappa makkeda tauwe, engka tu tau bodoh. Masa de nienreki? Namagala moro untae. Nasena salaki apa de to menre. De to menre dua, yakkaduai. Sisenna nola siddie kampong nasala tau palemmuna nyawana. De manenna mitai untae maka taneng. Nakkaduai, napodangi anana nasaba tana ladde garena salai noko pale, iya payase, iko narenreng. Nadapi siddie kampong makkeda tau, la tau matoa palemmuna nyawana. Napallaleng anakna nappa alena maka nyameng nyawana yase. Salasi. Podangi anakna nasa iko nape menre nak na ya renreng. Nadapi siddi kampong makkeda anak-anak padorakana, napalarang ambo'na, nappa alena yase. Maka nyameng. Ita gare. Makkeda Luqmanul Hakim, de to menre salai, menre duaki sala toi. Iya menre sala toi, iko menre na sala toi. Pakkuiye, lai ulei siseng iya untae. Depa natama ko siddi kampong nakkeda tau welesseko katu tau jangang melo lalo. Ede ga cocok. Makkuatu pejabat e, Pak, malai ketetapan, sala iya. Mabbagei, makkedai makkampanye, massogo, de nabbage nasaba sekke. Itani gare. Maja ilalengnge naseng mia kibua kolla bale. Makanja ilalengnge, de tu namario, naseng siponengi pura yaspal lalengnge, cappu manuku naleppoto. De metto gade cina, salah maneng. Ah, makanya ulama kita mengatakan, jika engkau memulainya karena Allah, maka jangan pernah berubah hanya karena penilaian manusia. Tetaplah engkau berjalan di mana kau memulainya. Karena akan engkau sampai pada di mana kau memulai. Makanya penting yasengnge niat. Makanja niat e, meki lao mammaulu, pakanjaki niatta. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderri ka, Pak, tasseleng, onronna tello e jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitia e, pammanu e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddi mi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Ah, yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna bangnge to? اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura bang tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga. Baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu ko ni Jumat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawaki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi, Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to samu, Muhammad to yanu. Iya ko makkedako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain." Iya ko makkeda bammo, "Allahumma salli ala Muhammad," la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu guru teh. Jadi tadi Sayyidina, iya ko engka Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya niko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummah. Pappasempo dalle. De natu marejji massappa dalle nangka pole. De naturungi mani pusa makkareso namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib. Apa lagi? Hah? Depa. Ulangi peameng. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Apa lagi? Depa. Oh, deh. Makkunru-kunru to masa gitu bela. Ah, Allahumma salli ala Sayyidina Nabi Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro. Puasa mi de tapala, iman de bawani. Nah, karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkeda bani, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaat kala yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko 10-mi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada wali Allah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada wali Allah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 umma'ku 10, maka pasti ada yang diterima doanya, salah satunya. Berejamaki, selesai salam, jelas kita makkeda, illau doang, doa bersama. Nasaba iya ko de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangeng. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo maccio makmungnge mangamin. Aja nakkeda imam, aga gitu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, mau, mau, mau. Tapi engka to makmum jago, makkeda bami, "Amin, amin, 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 amin. Amin, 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 amin." Ai, iya. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran surat At-Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran surat At-Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpa dia itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, laqad ja'akum. Yang kedua, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mi ro to? Hah? Sahada pammulang. Iyaro yaseng sahada mammulang. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyatu isuro nanae baca ku pasalleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko nabaca tau iya to kapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga, masuk ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jadi, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah, cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu, makanja'mu bateta layani lakkaita. Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya, ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyami tu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, meloni mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri. 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddang, tuli pelonami. Ega. Ega. Mattole ni matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, baru pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Tuh. Kalau dia mengatakan air putih saja, "Dek, bikinkan air putih." Ko purani takkibbuareng, palennekangngi, tabaui sara'na. Baca salawat, nappa tapodang. Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao massaraiangngi anre, tennang pappeneddinna. Yo, ku idi, de'pa natudang lakkaitta, yo pole, mau nappa ka, dende pa telepon, SMS ka jolo, awe, awe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya ko ki warkop e, aga naseng tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya ko ki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo i jokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunrai, de nakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surah Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini." Taplak. Aja na taplak. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir. Subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru ko tangngana tapake maggari, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Wanita itu kan enak, Pak. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lakkana ko Juppandang, mapeddi wettang iyanu ko Surabaya, pura nago sepeda iyanu ko Kalimantan, mapeddi isina iyanu ko Barru, padahal engka lakkainna jama-jama de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya, deto nakoro, Bu. Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Weh. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappagewangi lakkainna ini. Aga naseng, sabar sai. Ya. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania aja anak muda mappakatau, mappakatau-tau. Namu tau matoa, awe engkana appona. Maputeni ulu'na, sippotoni. Tama kamarae, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue. Mattiktok. Naseng, aku pingin tiba. Awe. La haula wala quwwata illa billah. Matana memang ini, Pak. Ini bahaya. Makkunrai na mega masalah, makanya hati-hati. Iyatu biasa sandala ninnau tau, sapatu ninnau tau, ulaweng ninnau tau, sapeda ninnau tau, motoro ninnau tau. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau tau. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkai. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka enneng degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namalang, iya dijanda bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iya tu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Ya ko manrei tonrong. Aja lalo talappessangi manre cadiki. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iya ko melo i jokka, senyum, antara tabau sara, tasapu-sapu, tapodangi, salama ki deng, utajangi tu rewa, de nakakedo-kedo. Iya ko engka dillau, aleni masija. Makkeddi, makkeddi, aja lalo, makkabisa, makkabisa, makkabisa. Aja. Apa iya tu oroanewe, iya ko menrei syahwatna, sitengnga otakna makkanre. De mettona normal. Tena normal. Iya. Menderita nene lo kantor, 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 kantor. Iya. Tapi saya sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anak. Itu tempat. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren, alena metto melo. De tasuro makkapala, alena metto makkapala. Bikin sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh, itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai ni biasa takkibuai. Puressa. Oh, sabarang. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantara lao pesantrengnge, yolo lettu bolae na pangantara. De namarigaga mu takkibuasi, bikin lagi. Jadi ko makkedaki, de na jaji ustaz, tabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkeda begini-begini, tidak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iya ko engka tau makkeda de nengka wappangewang sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa. Kecuali tau bede na tau tadu sikola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan. Biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan. Soeharto, orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie, orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat, laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di samping. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi sipa'na pattala, ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, nama kampungnya. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jaksa, dena gaga tau nadini. Pak Desa, dena namabbenni ulu. Siddi mopa sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya mutu bawang. Aman. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka latte bacana na roko. Iya. Makmum, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massenneni. Bettuanganna roko no. Iya. Camat, aja tasussai rakyatna. Kepala desa, aja tasussai. Mallau lisu mangurus, de melo selesai. Apa tania anggotana? Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal uleng-uleng melli kuota, tassiratu sebbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, disuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge, nappa deni aleki balanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobi, makkobi, deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamarana tentama, bali bola, makkotoro lettu bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama siapa aja. Siselle duttuna temenri, demo pada paja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng Tapi nacengari di jange. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Tena yako deto sussai padanna rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangi allalengenna esso ri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Ini loh kuncinya. Iya, ko iya natulle pajokka amal lino. Kemudian addampengengngi tau salah, iya ko salaki lao addampengi. Tegere kaja. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tau. Yoki ini iya ko salah, itu nasalamu lao addampeng. Ini jadi masalah. Iya ko tau salah addampengi, iya ini salah lao addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewang kita mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkalenja ampo adeng ini na bisa kaje. Jambanna pamade, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko ciako mappangewang, iya ko ciako maja nyawamu, iya ko manu'na bali bolamu menre ampo ademu na de na bisa kaje, jambangi nappa made, aja mubissai tai manu'e. Adde mubawa na mubissai. Coba kali. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iya ko tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai, de mannoko, apa iko punna. Engka tau pau jako, aja ko macai, iya ko maja memekko, aja macai, apa makko memekko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to itu na massu. Tapi iya ko meki tama suruga, masagena laleng iya to latap, de ta anteri, ada ko loki mappasa, na de naso pasa. Biasaki kalau pasa de na pasa. Namo meki lari, iya mata pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga, tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappeja e lakko de. Iya nangka tau masekke, abessa. Engka tau paujaki, ilodongi salam. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja podanna. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppa. Tullemo? Tullemo, Bu? Tulle. Nah, itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir penutup. Karena saya mau, maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan ini. Dua ayat terakhir Quran Surat At-Taubah. Nabaca ladang kami ko mangaribi, kami ko subuh. Napalamperi sungatta Puang Allah Ta'ala. De napoleiki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tutup dan akan minum di telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawatna. Nasaba tau megai salawatna lao ko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegai apa manessa lettu ko salawat. Tellu tu agaga, Pak, manessa lolongeng. Nomoro sidi salawat, manessa lettu. Namu kapuji-puji iya mite massalawat, tetap lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anrena. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan ini. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okki Puang Allah Ta'ala sampai, pasti sampai. Yang ketiga, tetap nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino di bawah, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga passidekka. Iyana mabessa mo tauwe tettai madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri, nadecengi dua. Tapi iyana mabessa mo tauwe, pasti mi deceng, makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa, de gaga tau magala massidekka, napauja tauwe, de gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipana, iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale, abessa. Massidekkaki, makkedatu te, tau pakanja, padahal tau paja sipa'na biasa. De' namabessa mo te mabbere, allupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke. Apa iyatu sekke, namo tau sekke cacca to. Tau masekke lagi cacca sekke. Asa sekke bayar pada lalina liwa sekke. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru e de' namalampe, antara 60 70 tahun. Tapi ako massidekkaki, tama mi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya, upasangi, ko tulle pannennungengngi, insya Allah. Iya ko de' mopa tulle, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapi gai tabaca iyaro, pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakkatenna penedding, napattuju wija-wija mancaji madeceng barakka. Namu iya itu tasikkirika matteru, wija-wijatta insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi api dalletta, ya dampeng tomi dosata. Duami, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Iya ko de' mopa tulle mapalagi iyaro, mate bawang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.